mai 1945 par le général de Gaulle. Au jour de la victoire, j'exprime aux armées de terre, de mer et de l'air la reconnaissance ardente de la France. Officiers, sous-officiers, soldats, marins, aviateurs, sous les ordres des chefs qui vous ont conduit à la gloire, vous venez d'achever, comme il fallait, la cruelle guerre qu'ait jamais menée la France. La terrible surprise et le désastre du début avaient paru d'abord anéantir nos armées. Mais la volonté de vaincre, l'amour de la patrie, le culte de la liberté, les ont, jour après jour, ranimés, rassemblés, réformés à l'exemple et aux côtés des héroïques unités qui maintinrent sans relâche sur tous les champs de bataille, sur toutes les mers, dans tous les ciels, l'honneur de nos drapeaux. En dépit de tout, les armées françaises, côte à côte, avec celles de nos vaillants alliés, ont vaincu en Érythrée, en Orient, en Libye, en Tunisie, en Italie, sur le sol de France et au cœur de l'Allemagne. À présent, si la capitulation de l'ennemi allemand met un terme aux batailles d'Europe, vous avez à accomplir de nouveaux et grands devoirs. Vous avez encore à vaincre, côte à côte avec nos alliés, l'ennemi japonais qui opprime notre Indochine et prétend dominer l'Asie. Vous avez à garantir la paix qui naîtra de la gloire, de la victoire et dans laquelle notre pays va recouvrer et accroître sa puissance et sa grandeur. Armée de terre, de mer et de l'air, gloire à vos morts, gloire à vos longs efforts, à vos peines, à vos combats. Au nom de la France que vous avez servi et continuerez de servir dans l'honneur et dans la discipline, au nom du gouvernement de la République, je salue vos drapeaux, vos pavillons, vos étendards. Vive la France !